Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, आंखौ नुदोंना नै लामाथिं दंफैयो आरोना जोङो लोगोफोर ओमफ्रायो बिजावजालिबो आरोना लोगोफोर ओमफ्रायो बेबो बथल लाखादों आंबो गिलास लाखादों आरोना लोगोफोर ओमफ्राय बिराद गरम ना बोथोरा बिनि थाखाय मायाबा गुसु बुस्थु लोंनो लुगैदों आरोना गरमथारखाय मा लोंगोन मा जागोन मोनथारदों आरोना लोगोफोर नायगासिनो नै नाखौ हमनो लुगैसोदों नामा थान्दा मारने बेयाव बिराद थान्दाथार आयु नाया हनै फिथिख्रि नामा बिलाय नायलाय ज्राव ज्राव जासोदों ओइनै फिथिख्रि ना नास्राय बियो खर' थिफु थिफु जासोदों केमेरायाव नुसो थाबाय एटा दियेन आइसक्रिम जानोसै लोगोफोर नै लामायाव लोगो मोनबाय आइसक्रिम बेफारिखौ ओरैनो गिलास लानानै थाबायखादों नै लोगोफोर ओमफ्राय लामायाव लोगो मोनदों दि होबाय नै जाबाय दि जाया आरो जा बिलि जेबो जायाखै आइसक्रिम जानोसै लोगोफोर नै आइसक्रिम बानायगासिनो बेसेबां लाबोगोन बेबा फैसानो गैयालाय लोगोफोर नायलाय आइसक्रिम लोगो मोननानै माबा आइसक्रिमा बिदिसो फिसाला जाबाय नै फैसानो गैया नै मोनजाग्रोबाय लोगोफोर गोरलै बायदिसो मोनो आं बे आइसक्रिमखौ जाबा थांबाय आइसक्रिम बेफारिया हाथायासो Hah? Apa mulanya? Hata kerja bah, hata mizu bah. Hata mizu lain anda ang, hata kira lain plan. Apa ngay kasih? Apa ngay kasih? Bukan nak. Kalian tersikan ada nala ke pak? Naik betah banja bay. Kaya asyik kemana lagu bay,mpray lebih kayak gusu mana ya, nampray ada gider ada nala ke pernah impray. Kaya prisa bondo sedini hai. Gilas lah kalau nak pergi mana? Malai praleng kang zebai, jeng hadi nese bahang zakang bebai. Tak kaya ho nih si gusu di lengre. Dopo sampai habis juga nih jeng. Salah hai, kerba apa? Ice cream menjawab ada 10 taka nih. Bisa aku lah kadai. Nela gelem juga lagi pernah lah. Ayo lagi pernah fresh kitchen punya apa bapa merlili. Bisa ada berzakan ice cream mana? Macam bangun lagi per fresh. Sing buri jadi banyak lah ini lutu jadi bayi ku saya sandeng dengar waktu Caca, ibraya dini korom tay tar nalai, enggak ini dini lengna, nanti pergi mana ada nalai kepada, iya hone, lama ya, jadi langgan ya auto dong payah nalai kepada, ini nuhur deng na, mbak share kepada, sana survei maldeng, nang tang mana nanya, sigen, final ini, sing nongman pin bay, birat ming bayar nalai kepada, korom jeng par bagi ya ma bagi ya kau, tak sesuai kadang nama ada sudah. Tak sekadar, jangan nuhrak itu. Kimoni deh leng thang deng bay, apa? Sungan dong nih, ha? Kimoni deh leng isin badi diran na ya, bini, boring, mana kan boring. Ketau nama mana gusu terkai, nonya gudung jadam nak leng thang deng band ya. Tilas lalu dah thang deng mula saya asli bener bener. Oh, seleng peyang bayar na lagu berdei dei kau hai, Kimoni deh meleng ini nong leng say. Hai, này thầy mới nãy lại bé rồi nãy lại gặp phải, phải ăn bơ mà lăng nó phải bé rồi nãy lại gặp phải, phải đi này hay, ở đây nó content gì apa ở đây nó just ở đây nó video kalam này ra bé rồi lại gặp phải, phải mình harus dah men sơi ở đây nó video kalam lah bé rồi nãy lại gặp phải, berapa này bên ra bé rồi nãy lại gặp phải, anh video call, phải mới rằng berapa nữa berapa like kalam comment kalam comment section आवल गोफार ओमफ्राय subscribe खालाम आंनि चेनेलाव गोदानब्ला ओमफ्राय आङो बारियाव फैदो आरो दायो लोगोफोर बोरमा लांनो फैदो आरो आङो बोरमाखौ माखासे आङो हगारदों ओमफ्राय बिमाखौ हगारदो आरो ना ओमफ्राय फान्था बोराय दोङो फान्था बोरायखौलाय फान्था बोरायखौ आङो गबाय सानदों आरो ना बेलेगाव खाना दोनफैदों सोरबा
सोरबा बेलेगाव खाना दोनफैदों माने खास्लायाखौ सांबायदां ओमफ्राय बेलेगाव खाना दोनबाय आरोना बोरमा फान्था बियो लोगोफोर नै बोरमा फान्था ओमफ्राय बेखौ लांनो फैदों आरो आं लोगोफोर ओमफ्राय इथिंबो दं नै बिजावजालिनि मासे दं नै गुफुरनो नोंबो देरनांगौ आंबो देरनांगौ बयबो देरनांगौ बर'जों बर' आङो बोरमा लाना फैबाय आरोना लोगोफोर सोब्बाय